Nag hmo koj tuaj, kuv chim chim, kuv cem cem koj, kuv tsis tau noog koj, koj pog kuv kheev me ntsis os. Leej Xeem, kuv tu tu siab rau koj li os. Hais txog ntawm kuv pog ces tsuas muaj nkees zuj zus lawm xwb, tsis paub hais tias muaj tej mam li zoo li os. Kaj Siab, thov txim os, kuv paub hais tias kuv ua rau koj tu siab dhau lawm. Tam sim no tsuas tshuav koj nyob ntawm kuv ib sab lawm xwb. Koj tsis txhob txhawj nawb, koj pog tus mob nws yeej yuav tsum zoo rov qab los xwb os. Leej Xeem, yog hais tias koj yog kuv tiag, koj puas kam yuav kuv ua ntej thaum kuv pog txawm muaj txoj sia nyob, nws thiaj li pom kuv muaj lub neej, txawm hais tias tsis muaj nws los nws thiaj li muaj txoj kev kaj siab os. Kaj Siab, kuv yeej xav yuav koj kawg li os, tab sis mas yog kuv yuav koj lawm haj tseem tshuav Ci thiab. Kaj Siab, koj tseem yog tus nkauj xwb, kuv tsis xav kom koj los yuav ib tug neeg zoo li kuv. Leej Xeem, txhais tau hais tias thaum twg los koj tsis kam yuav kuv puas yog? Koj hais thiab los rau kuv kom kuv tu siab kuv tsis txhob tos koj los. Nuj Txeeg, ua li cas neb yuav sib hlub luaj li na? Sib hlub los mas Nkauj Lig, koj tuaj dab tsi ntawm no thiab na? Tuaj nqa hu nyiaj ntawm koj tiag. Nuj Txeeg, ua li cas koj ho mus hu nyiaj rau niag pog Kaj Siab ntawd no? Nws twb tsis yog koj tus poj niam na. Kuv tsis yog Nuj Txeeg tus poj niam tiag, tiam sis kuv yog tus neeg uas siab zoo nyob ntawm Nuj Txeeg ib sab qab Nuj Txeeg na, tsis zoo li koj niaj hnub tsim Nuj Txeeg na. Nkauj Lig, tso kuv, kuv hu nyiaj na, kuv yuav muab rau leej twg los xij kuv los mas, tsis txhob tuaj kom kuv pom koj ntxiv lawm, kuv dhau koj dhau lawm na. Nuj Txeeg, yog hais tias koj tsis kam yuav kuv ces kuv yeej tsum tuaj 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 kom tag tiam no kiag li os, kom koj nrog kuv kiag los mas. Nkauj Lig, koj tsis hnov Nuj Txeeg tej lus hais li los? Yog kuv yog koj ces ntshe kuv twb mus tsev lawm, ua cas tseem nyob ib tug qhov muag ntsuab xiab ntawm koj na? Niag ntsej muag, ua li cas koj paub hais kuv mus koj es koj tseem nyob ib tug qhov muag ntsuab xiab ntawm koj thiab xwb na, ces koj tsis mus tsev na? Ua li cas koj yuav ua rau kuv chim tag npaum li na? Cas koj tus pom nrhiav teeb meem tas li xwb os. Kaj Siab, wb mus. Nkauj Lig, mob koj siab kawg puas yog? Niag ntsej muag pog Kaj Siab thiab niag ntsej muag Nuj Txeeg, kuv tsum muab neb tua kom tuag kom tag xwb los mas. Ua li cas neb yuav ua mob kuv siab tag npaum li os? Qhov yau, koj mus khaws teeb twg thiaj phaj tsum mab qub li koj los na? Twb yog hais tias kuv mus thov niam hlob lawv lub niag tsum mab qub no coj los rau kuv, yog tias kuv los so thiaj tau rau mov noj xwb os. Ua yog, Ci, saib koj es ua poj nrauj mas txom nyem tiag tiag li os. Yog tej phaj tsum mab es luag tej twb tsis yuav lawm los yus tseem rov qab mus khaws los thiab na. Zoo li koj ces rov qab mus yuav koj niag txiv los mas, tsis txhob los nyob nyob es tham tham peb tej txiv os. Txawm hais tias qub qub rau lawv los yeej tseem tshiab rau yus kawg li os, yus twb tsis muaj ces lam khaws xwb los mas. Niam laus, koj tsis txhob hais tias kuv tham koj tus txiv no, kuv twb tsis tau tham koj tus txiv li os. Koj tsis tau tham kuv tus txiv cas na? Ua cas kuv tus txiv ho nqa rau koj daim duab thiab hu koj lub npe tas li xwb na? Yog hais tias tham ces txawm qhia tias tham no los mas. Niam laus, kuv yeej tsis tham li os, thiab ntshe koj tsuas lam hais xwb, koj tus txiv na, nws yeej tsis nqa kuv tej duab li koj hais li os. Kuv rov qab poj nrauj los los kuv tsuas yog nrog kuv niam nyob zoo xwb, kuv yeej tsis tham leej twg tej txiv los mas. Ho yog, ho yog, nej cov poj nrauj nej mas cas txawj dag luaj li os, tos tau poj nrauj los txawj dag mus koj ne. Kuv yeej tsis dag li os, cov hu ci no muaj coob leej tsis hais tias muaj kuv ib leeg xwb na. Tsis muaj koj ib leeg xwb mas, nyob peb lub zos no ces tus ua poj nrauj ces twb yog koj xwb ne. Tsis txhob ua kom kuv pom, ua kom kuv pom kuv pom xwb ces kuv ua kiag koj plab me nyuam koj tawm plaws no. Niam, tam sim no na, kuv mus tua niag pog Ci tawm los kuv yeej tua tsis tau, mus tua Nuj Txeeg yeej tua tsis tau kiag li. Tam sim no ces kuv yeej tsis paub ua li cas li lawm niam, seb koj yuav pab kuv li cas xwb os. Ua yog me ntxhais, cas koj txoj hmoo yuav phem luaj li os, koj ua dab tsi los yeej ua tsis tau raws li koj siab xav li os. Ces koj nyob twj ywm tsev kom muab niaj hnub txeej dev niam tuaj kib xwb mas me ntxhais, cia kuv mus hais nws os. Niam, yog li ntawd koj yuav mus hais kom nws niaj hnub txeej dev rov qab yuav kuv no. Niam, txawm hais tias koj mus hais los Nuj Ntxhee yeej tsis kam yuav kuv li los. Yog hais tias koj yuav mus ces kav tsij mus muab Nuj Ntxhee tua kiag kom tuag xwb os niam. Me ntxhais, kuv mus hais yog nws tsis kam tuaj coj koj nrog nws nyob ces kom nws muab hu nyiaj rau wb xwb mas, cas koj yuav tsum luaj na. Koj twb ua neej laus tas rau nws, nws twb tsis hlub koj na. Niam, Nuj Ntxhee hu nyiaj, Nuj Ntxhee twb muab rau nej pog Kaj Siab ntawd tas lawm na. Yog tias koj yuav mus txeeb ces mus txeeb ntawm nej pog Kaj Siab xwb os. Yog koj mus hais ntawm Nuj Ntxhee xwb, Nuj Ntxhee tsis muab rau koj kiag li os niam. Me ntxhais, cia kuv mus khoo kom niag Nuj Ntxhee no cia muab hub nyiaj ntawm pog Kaj Siab rau kuv xwb mas. Mas mus hais nws, yog tias nws tsis kam mus nqa hub nyiaj los ces muab nws tua kiag xwb mas me ntxhais. Txhob quaj quaj lawm, yuav tsum xav txiv lim pab kuv thiab mas. Niam, kuv xav zaj zaj, kuv yeej tsis tau li cas rau niag Nuj Ntxhee ntawd kiag li. Chim kuv siab dhau, kuv khiav mus pw xwb. Ntxhais, chim siab tus twg mas pw nkaus xwb, twb ua tsis yeej Nuj Ntxhee thiab tsis tau hub nyiaj mas. Mus xwb, twb tsis ua tau li cas rau Nuj Ntxhee li ne. Ub, chim tus twg khiav mus pw xwb. Cia kuv sim muab Nuj Ntxhee dev no tua kiag hauv tub so. Niag Nuj Ntxhee dev, koj tus ko na, cia tuaj coj kuv tus ntxhais rov qab nrog koj nyob na, yog koj tsis coj ces kuv muab koj tua kiag ntag hos. Niam, koj tuaj los? Koj kom kuv tuaj coj Nkauj Lig rov qab los nrog kuv nyob no los? Kuv tsis coj lawm. Es koj ua niam, koj tsuas txwv kom Nkauj Lig ua phem rau kuv tas li xwb, kuv yuav tsis tau Nkauj Lig los. Tau kuv txwv Nkauj Lig ua phem rau koj na, koj twb tsis hlub Nkauj Lig na, koj hlub ci nkaus xwb na, kuv thiaj txwv Nkauj Lig ua phem rau koj ne. Niam, tus twg los kuv yeej hlub ib yam nkaus, tab sis kuv xav tsis txog hais tias Nkauj Lig yuav siab phem tag npaum li os. Qhov kuv txwv Nkauj Lig siab phem na, yeej yog vim koj es Nkauj Lig thiaj siab phem thiab na. Yog tias koj tsis tuaj coj Nkauj Lig nrog koj nyob ces koj cia muab hub nyiaj rau kuv tam sim no, koj tsis muab ces kuv tua kiag koj xwb ntag hos. Niam, hais txog ntawm Nkauj Lig ces kuv yuav tsis coj rov qab los nrog kuv nyob lawm os. Kuv hub nyiaj ces kuv twb muab rau Kaj Siab lawm. Ib tug neeg zoo li Nkauj Lig xwb kuv yuav tsis muab kuv hub nyiaj rau li os. Nuj Ntxhee, koj tus koj mas niam siab zoo tas zog li yom. Tus ntxhais na los ua liam tsab liam pua rau koj na, koj twb muab tsis tau dab tsi rau nws na, ho nws pog Kaj Siab ntawd nyuam qhuav tuaj tham koj tau ob hnub koj twb muab hub nyiaj rau na. Ua cas koj niam hlub pog Kaj Siab li yom? Kuv tus me ntxhais twb nrog koj nyob poj neeg thiaj muaj tag na. Niam, Nkauj Lig nws los nrog kuv nyob na, tsis yog hais tias kuv lub neej muaj, nws los nrog kuv nyob kuv lub neej kaub huam tag xwb na. Txawm li cas los kuv yuav tsis mus nqa hub nyiaj ntawd los lawm os, kav tsij mus tsev na. Nuj Ntxhee, kuv yeej tsis mus tsev li os, saib koj yuav teb rau kuv tias koj muab hub nyiaj rau kuv los yog koj yuav coj kuv tus me ntxhais nrog koj nyob xwb na, yog koj teb qhov twg xwb hos. Teb kom tau los na, yog koj teb tsis tau ces kuv yeej tsis mus tsev na, kuv yeej no xwb hos. Niam, Nkauj Lig los kuv yuav tsis tuaj coj los nrog kuv nyob, hub nyiaj los kuv yuav tsis muab rau koj ntxiv lawm. Yog hais tias koj xav nyob los koj nyob koj no. Nuj Ntxhee, tau kuv hais koj rau na, tos mas. Tsis nyob twj ywm kuv muab tua kiag rau ne, cas nws niam hais lus muaj plhus ne, niag Nuj Ntxhee no mas. Kuv rau yus chim siab kawg lauj, muab tua kiag xwb. Nuj Ntxhee, kuv taij taij koj los koj tsis kam yuav kuv, ntshe kuv yuav ib siab kuv tsis tuaj ntsib koj los. Kuv yuav mus nrhiav tus hlub kuv tiag, kuv yuav mus pib kuv lub neej lawm. Kaj Siab, ua li cas txoj kev nyuaj siab thiab txoj kev ntxhov siab nyob rau hauv qab ntuj no es yuav muab sau tag nrho rau yus ib leeg xwb? Koj yuav mus npaj koj lub neej los koj mus koj, kuv tsis pom qab cheem koj, vim hais tias kuv tsis yog ib tug nraug xwb lawm. Koj kav tsij mus koj na. Kuv tsis yog tus neeg uas nyob ntawm koj lub tsev muag ces txawm kuv yuav mus los koj yeej tsis cheem kuv li os. Kuv yuav tsis tos koj los kuv mam li mus pib kuv lub neej os. Ua li os Kaj Siab, koj yeej yog ib tug neeg zoo uas nyob nraim hauv kuv lub tsev muag, tiam sis kuv tsis xav yuav koj, vim kuv yog ib tug neeg uas muaj ob peb tug poj niam lawm. Yog kuv yuav koj tsam luag tej lub chaw yuav hais wb tsis zoo na, es koj tsis txhob tu siab rau kuv. Mej Xeem, txawm lub teb lub chaw yuav hais li cas los kuv tsis ntshai os, qhov kuv ntshai ces yog koj lub siab nws tsis hlub kuv kiag xwb os. Tiam sis hnub no koj twb hais tau li koj lawm ces cia kuv mam ua ib siab ncaim rau koj mus, kuv tsis tau koj lawm. Kaj Siab, kuv lub ncauj hais tias tso koj mus tab sis kuv lub siab nws mob mob heev li os. Kaj Siab, koj puas kam ua siab ntev nyob tos kom kuv coj tau ci rov qab los nrog kuv nyob tso, koj mam li mus puas tau? Ua li os Nuj Txeeg, txhua yam koj xav tau kuv mam li ua rau koj. Lwm hnub wb sib ncaim lawm koj thiaj li yuav nco kuv rau hauv koj lub siab. Ua tsaug Kaj Siab, ua tsaug rau koj txoj kev zoo uas koj ua pub rau kuv tas li os. Tiam no ntshe kuv yuav paub tsis tag rau koj. Ua siab ntev, kuv mus coj tau ci los nrog kuv nyob tso, koj mam li mus na. Ua li os Nuj Txeeg, kuv sib mus thov kom tau ci rov qab los nrog koj nyob ces kuv yeej zoo zoo siab los. Tij pog Kaj Siab, koj muab Nuj Txeeg hu nyiaj coj mus zais rau qhov twg lawm no? Kav tsij muab los rau kuv na, yog hais tias koj tsis xav tuag na. Nkauj Lig, tso kuv na, Nuj Txeeg hu nyiaj kuv twb muab siv tag lawm. Ua li cas koj yuav mus dag loj li niag pog Kaj Siab? Koj txawm siv tag Nuj Txeeg hu nyiaj lawm los? Koj twb tsis yog Nuj Txeeg tus poj niam, koj yeej tsis tsim nyog yuav siv Nuj Txeeg cov nyiaj kiag li os. Yog hais tias koj tsis xav tuag ces kav tsij muab hu nyiaj los rau kuv na, tsam ces koj tsis tau pom Nuj Txeeg os. Nkauj Lig, txawm kuv yuav siv tag thiab tsis tag los kuv yeej tsis muab rau koj li os. Koj cia li muab rau kuv xwb los mas, kuv yeej paub hais tias koj yeej tseem siv tsis tau tag kiag li. Yog hais tias koj tsis xav tuag ces kav tsij muab los rau kuv xwb los mas. Muab los rau kuv na ha! Koj muab coj mus zais rau qhov twg lawm no? Kuv tsis ruam mus koj xav, kuv yuav muab yooj yooj yim rau koj kiag li Nkauj Lig. Koj niag pog Kaj Siab ntawm ko, yog hais tias kuv tsis tau siv hu nyiaj ntawd, kuv yeej tsis pub kom koj tau siv hu nyiaj ntawd kiag li thiab. Niam, leej twg yog koj niam na? Niam, Ci ne. Ces pheej tuaj nug Ci dab tsi na? Kuv tus me Ci na, twb sau ib pob nra los thawj koj es koj twb muaj ib tug tshiab no ne, es koj tseem tuaj ua dab tsi na? Niam, Ci nkag siab yuam kev xwb os. Ci twb yuav txog coj los so lawm, kuv yuav rov qab tuaj coj Ci mus nrog kuv nyob. Ho yau, koj tus ntawm koj ces lam hais xwb os, koj yeej tsis hlub kuv tus me Ci na, txawm koj tuaj coj los kuv tsis pub mus los koj coj ces koj coj rov qab mus tsim xwb los mas. Niam, yav tag los ces kuv yeej ua txhaum lawm, tab sis txij li no mus kuv yuav hlub hlub Ci, kuv yuav tsis pub kom Ci tu siab rau kuv ntxiv lawm. Thov koj thiab, tsam ib tug me tub los yog ib tug me ntxhais tsis muaj niam, ib tug me nyuam tsis muaj txiv nrog luag hu niam. Tsis muaj los kav liam los mas, tsis muaj koj es tsam kuv tus me Ci tu tsis tau no, nws yeej tu tau kawg, tsij khiav rov qab mus na, tsis mus ces kuv rho qws rau koj ntag hos. Niam, txawm koj yuav ntaus kuv los kuv yeej tsis rov qab li lawm. Yog tsis mus no ces tsij nyob ntawm koj los mas, yog xav nyob li na, ces pheej tuaj ua dev ntawm koj li os. Niam, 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 niam. Niam, niam, niam. Ci, koj ua lwm hnyav luaj na. Nuj Txeeg, koj tuaj dab tsi ntawm no na? Ci, ua li cas koj yuav nqa thooj dej hnyav luaj li na? Koj tsis ntshai tsam sab kuv tus me ab los? Nuj Txeeg, cas koj niam ntxawm hlub kuv luaj li os. Yog koj hlub kuv npaum li ko ces kuv tsis tau rov qab nrog kuv niam nyob li los mas. Kav tsij rov qab mus tsev os, tsis txhob tuaj ua dev li ko. Kuv dhuav thiab kuv tsis xav pom koj ntsej muag kiag li os. Koj nrog koj niam nyob koj khwv khwv li, koj rov qab mus nrog kuv nyob kuv mam li tsis pub koj khwv thiab tsis pub koj pw li no lawm os na. Nuj Txeeg, koj hais tias kuv mus nrog koj nyob koj mam li tsis pub kuv khwv no los? Koj tus ko na, qub neeg ces qub siab qub dev qub ntxhiab xwb os. Thaum kuv nrog koj nyob na, kuv na nyob rawv lub luag liaj luag teb thiab lub luag hauj lwm xwb, koj twb tsis pab kuv kiag li na, kuv yeej tsis mus nrog koj nyob li los. Ci, rov qab mus nrog kuv nyob, kuv ntshai ntshai tsam Nkauj Lig tuaj ua li cas rau koj, ces ho raug kuv me nyuam na. Nuj Txeeg, kuv yeej paub hais tias koj tsis hlub kuv li, koj tsuas yog tias txhob txog koj tus me nyuam thiab xav tau koj tus me nyuam rov qab xwb puas yog? Kav tsij khiav mus tsev los mas. Ci, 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 kav tsij mus tsev na. Ci, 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 koj tsis qhib ces kuv yeej tsis mus li, kuv yeej nyob no zov koj xwb nawb. Yog koj paub na, kuv tus txiv na hais raws niag pog cig ntawd nkaus nkaus xwb. Ho yog niam yog koj tus xwb na, kuv tus los hais tsis hais ib yam thiab los mas. Nws es txij ntawd thaum los ua poj nrauj nyob peb lub zos no lawm ces peb tej txiv ces yeej ceev tsis tau kiag li os, tsuas pom mus tham tas li xwb na. Ab, poj nrauj coob coob es xyov puas yog niag pog cig ntawd, ntshai tsam ho yog tej neeg ntiam teb npe hu Ci no thiab xwb. Ho yog hais tsis yog niag pog Ci ntawd xwb mas niam muaj tsawg leej na, tsis nws ib leeg xwb. Os, yog tias yog niag pog Ci ntawd na, wb mus muab nws xyuas kom nws tus me nyuam poob kiag xwb mas, koj xav tias puas zoo mas? Yog koj kam ces wb los tes ua kiag xwb tiag, vim hais tias ua ua yus tej txiv fav siab tag rau yus li thiab na. Tsis mas yus ces yus yug me nyuam tawv plab txaij tas ces yus tej txiv thiaj fav siab mus tham tej poj nrauj ntawd. Tsis los kawg mas, lwm zaus yog tias zoo sij hawm es kuv mam hais koj wb mam li mus xyuas nws os. Li ntawd mas, ces kuv mus tsev lawm. Li mas ces koj mam mus na. Yus laus lawm yus tsis tu tus kheej tiag ntshe yus tej txiv yuav fav siab thiab, ntshe yuav tau mus tham qhov peb thiab yuav tej tiab lus zawm yoj hnav thiaj li tsis fav siab. Thaum koj rov qab los hlub kuv mog, tus neeg kuv hlub thiab tus kuv nco. Tiam no tsuas yog koj ib leeg xwb. Nuj Txeeg, kuv xav tias ntshe koj mus tsev lawm, koj tsis tau mus tsev thiab los? Ua cas ua li los koj tsis paub txaj muag nws ib zaug li los? Ci, tau hnub no kuv tsis tau noj mov li, kuv yuav tshav plab li, ua peb diav kuv noj thiab. Los, kho kuv noj na has. Nuj Txeeg, tus neeg li koj ko na yeej tsis muaj siab tsis muaj ntsws, tsis muaj plab tsis muaj hnyuv, koj yeej tsis txawj tshaib li os. Ces kav liam mas. Kav liam ces kav liam xwb tiag, nws yog kuv los cas na, tsuas koj lub plab xwb. Kuv xav tias ntshe koj tsis txawj tshaib plab li no, siab phem tag npaum li koj ko na. Cas tsis mus tsev pheej niaj hnub tuaj zov kuv li koj na, kav tsij mus pib koj neej tsam lig rau koj los. Yog lawm mas Ci, tus neeg siab phem li kuv ces xyov puas txawj tshaib plab li os, twb tias kav liam na has. Hais tsis kav liam xwb los mas, nws yog kuv cas na. Yuav noj ces noj los mas, koj ces tsuas li peb tus aub xwb os, tsis tuaj nyob peb qhov rooj thiab tsis tuaj peb tus dev zov tsev xwb pob. Yuav noj ces kav tsij noj na, yog koj tsis noj qhov mov ko thiab na, tsam ces koj tuag ces koj niam tsis pom koj lawm thiab. Ci. Tsis noj los tshaib plab tag mus li no, yog kuv tsis noj ntshe kuv yuav nyob tsis tau ntawm no zov Ci kiag li. Kav liam los mas, txawm lawv pub yus cia li lawv tej dev xwb los lam noj. Tau hnub no tsis tau noj mov li, noj mov qhuav li no xwb los. Raws li nws rov qab tuaj plaws no. Es txawm hais tias koj muab mov li no kuv noj xwb los kuv yeej txaus siab, kuv yuav nyob tos kom txog hnub koj kam rov qab nrog kuv mus tsev Ci. Siab los no hais koj. Tub Hav Zoov, kuv tseem tuaj nrhiav koj na has, koj mus dab tsi tau peb hnub no kuv tsis ntsib koj li lawm na. Kaj Siab, twb yog tias kuv rov mus tsev, kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob na. Tub Hav Zoov, tau tsis pom koj los koj mus ua tsev lawm los? Tiam sis ntshe hnub no kuv nrog koj mus tsis tau vim hais tias kuv tseem tos Nuj Txeeg na. Kaj Siab, yog vim li cas koj tos Nuj Txeeg no? Nuj Txeeg nws twb tsis hlub koj na, nws tsuas hlub Ci xwb na. Kav tsij nrog kuv mus xwb os, kuv twb ua tau tsev lawm na. Tub Hav Zoov, ntshe tsis tau vim hais tias tseem tshuav kuv pog, yog tias kuv nrog koj mus lawm tsis muaj neeg saib kuv pog. Thiab ib qho ntxiv los kuv tseem tos seb Nuj Txeeg mus coj mus rau Ci os, yog hais tias Nuj Txeeg coj tsis tau kuv tseem mus nrog Nuj Txeeg nyob. Kaj Siab, hauv koj lub siab los muaj Nuj Txeeg, hauv Ci lub siab los muaj Nuj Txeeg, ces ntshe kuv yuav tsis tos neb ntxiv lawm. Tub Hav Zoov, koj ua siab ntev tos kuv na, yog hais tias koj hlub kuv tiag hnub twg kuv yeej yog koj tug xwb. Kaj Siab, kav liam. Tub Hav Zoov, hauv kuv lub siab tsuas muaj Nuj Txeeg xwb, yog hais tias koj hlub kuv tiag ces koj tos kuv. Tsis mus puas Ci, koj plab me nyuam ntawd koj tseem tsis tau yug thiab los? Ua Nkauj Lig, ua li cas koj siv zog thawb kuv luaj li na? Kuv dab tsi txhaum rau koj lawm es koj yuav niaj hnub tuaj tsim teeb meem rau kuv xwb na? Ci, koj hais tias koj tsis tau ua dab tsi txhaum kuv no los? Koj yeej tsis paub qhov uas koj ua kiag li puas yog? Koj puas paub hais tias twb yog vim koj Nuj Txeeg thiaj li tsis kam yuav kuv lawm los mas? Nkauj Lig, yeej tsis yog tias tim kuv li os, tim koj lub siab phem xwb Nuj Txeeg thiaj tsis yuav thiab tsis hlub koj los mas. Tsis txhob tuaj ua phem rau kuv los. Koj puas paub hais tias kuv tseem muaj kuv ib plab me nyuam li no thiab na? Ci, koj hais tias yog tim kuv lub siab phem no los? Twb vim yog tim koj es ntxias ntxias Nuj Txeeg, Nuj Txeeg thiaj li tsis kam yuav kuv lawm. Zaum no ces kuv yuav tsum muab koj tua kom koj tuag xwb los mas. Nkauj Lig, coj kuv na. Kav tsij tuag mus los mas. Kav tsij tuag mus los mas. Yog hais tias thaum neb niam tub ntawd koj tuag mus lawm ces Nuj Txeeg yeej yuav tsum kam yuav kuv xwb. Tso kuv na, kuv muaj neeg no pab kuv. Ci, yeej tsis muaj leej twg yuav pab tau koj kiag li os, koj ces kav tsij npaj siab tuag lawm xwb los mas. Ci, cia zaum no kuv ua kom koj tus me nyuam tawm plaws hauv koj plab los sov. Nkauj Lig, tsum na. Nuj Txeeg. Nuj Txeeg. Nkauj Lig, ua li cas koj yuav tsim teeb meem tag npaum li na? Kuv twb hais koj tag lawm ne. Ci, koj puas li cas na? Tsis ua cas thiab. Nuj Txeeg, vim yog koj tsis kam yuav kuv ntag, ces zaum no kuv mam li muab koj ib niam tub tua pov tseg kom tas koj thiaj li kam yuav kuv los mas. Nkauj Lig, koj tus neeg siab phem ntawm no na, cas kuv yuav ua tsis tau koj li lawm. Los tom no soj. Tso kuv na Nuj Txeeg, tso kuv na. Ua me ab, yog tsis muaj koj txiv tuaj pab ces ntshe xyov nws pab puas tau koj li lawm. Hmo no tsaus ntuj.